Hi guys, how are you? Olá pessoal, como é que vocês estão? Olá chicos, como estão? Ciao ragazzi, como estáte? And you are all welcome to join me on this live stream, so you can participate, there's no problem. Now I'll play this challenge, but the room is opening and you can join me if you want, there's no problem. Let's see. Yeah, I know a little bit of this deck, but I'm not so sure. Let's see this one. Spring guns. I'm not so confident because I don't know. And let's see the last one. I'll go with the first one. Let's try. Let's see this challenge. I'll go first. Is face down. Ah, okay. This one activate. Yes. I want. Yes, I want this one. It's good, but I want to use this one. Let's see. Synchro. I'll end this turn. Okay, I want.
This one. Okay, let's see. I know it's complicated because this is the first time that I'm using this deck, but I know some cards, but I don't know all the cards. This one. Okay. Let's see. Okay. Clever.
Fusão, síncrono, axis e link. Ok. This one. Okay, no problem. I need to check if I understand correct. I expect that I did something right. I'm not so sure, but let's try. Okay. Every movement.
Yes. Let's see. Smash, como é que você tá? Tudo bem aí com você? Oh, boa! Era essa carta que eu queria. Isso vai me ajudar. Este. Profissional, que isso? Ah, só deu uma incrementada, mas não tô tão profissa assim, não. Draw player. Que isso? Filha da mãe. Olha, ainda bem que eu dei sorte. Draw player não. Algumas economias só que eu fiz. Economize, economize daqui. Vai devagarzinho, devagarzinho. A hora que você chega, você consegue subir de nível. Pouco a pouco. Quem sabe um dia eu vire pro player. E você? Tá jogando muito ainda? Deu uma parada? Como é que você tá? Vamos ver. Também que tá me faltando monstro. Senão daria para fazer esse ritual de 4 mil. Não.
Só posso invocar esse daqui. Ah, não, filha da mãe. Não, essa armadilha não. Sacana. Deixa eu mandar este aqui pro cemitério. Ai, que filha da mãe. Já conseguiu limpar meu campo. Ainda joga Duel Links ou Smash, que eu parou de jogar qualquer tipo de jogo de Yu-Gi-Oh? Eu vou mandar o cemitério este aqui, por precaução. Não, não vou ativar o efeito dele, não. Sim, pode voltar para a mão. Come back. Vejamos o que que ele vai aprontar.
Okay. Oh.
Okay, no problem. Vejamos, let's see what he intends to do. Okay, no problem. Good one. Yes. I want this one. No problem. This one.
it's battle. Oh, I can't use this one. Okay, no problem. Yes. Unfortunately, I'll end my turn. Elsa underscore Martin 440 is now following. Hey! Thank you for following, Elsa Martin. How are you? I'm fine, I'm okay, just enjoy it. And let's see you. I'm trying to win this duel, but it's a little bit hard. But let's keep doing it. And you? Good. Oh. Yeah, I'm not streaming daily. I try to stream once a week because I have some personal things to do and I have my job and I can stream every day. I try to stream
the most of the days that I can do it. But it's difficult. But I'm trying to do every day. I think that I'll try to do it every day, but I'm not so sure. Oh, it's nice. I would like to check it. For me, there's no problem. Yes. You can do it. You can send to Discord. This is my server. This is my server. You can find me there. It's complicated. The link is invalid. Sorry. Just wait a second. Let me see. Just wait a second.
Try this one. Try this link. Okay. The name of Discord is the same name of the channel. I really need to check the reason that the link is invalid. Okay. Okay, let's see if I can do something for you. Okay, this link is available. You can do it, you can enter right now.
Are you kidding? Really? My username is this one. This is my username on Discord. I need to check the reason. Now I received your. Okay. Yes, I accepted your friend request. There's no problem. Great. You're great. It's nice. You're good, Elsa. Oh, this car now? No.
Okay. See, now I ended this. This is later. Okay, missions. Okay, let's keep in dueling. I like it, you are very talented. I really need to think about it, about your proposal. I know that I'm not good at doing some logos. I try my best, but I'm not so really, really, really creative. Not good.
Nope. Think better. No way. Yes. For me, there's no problem. You can try your tricks, but I'll be better. I'll be the best. Not now. No problem. Okay, I think that
need to concentrate. One more duel. I can use it. So dumb. Okay. Thank you. Radiga VR is now following. Ciao. Come state? Come stai? Scusi, come stai? Sto bene. E tu? No. No, perché preferisco fare altra cosa. Vuoi giocare contro me? Ah, sto con una stanza aperta. Dopo questo duello gioco contro te. Perfeito. Espero vincere o più presto possível. Sim.
Oh, no, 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 no. No. Oh, a ladeira. Conosco muita persona que joga no de alaneira e que sono buoni, buonissimi, e alaneira non è o meu forte. Perché riesce a mettere Nibiru? Nell'ultimo turno. Perché recesse, perché? Perché non ho messo? Sì. Ah, ai. Horrível. Horrível. Sim. Ora questo.
está. E ela minha mano questa. Ok. No, aspettato questo. Sicurezza preferisco prevenire. È meglio prevenire che curare. Belo. Non c'è problema. No, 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 no. Voglio tornare un mostro Xyz al deck. No. Sono ricordato di questo.
Ah, credo que eu peço. Eu peço, credo que não. Credo que não posso fare niente. Do di carte. Cosa posso fare? Ok. L'ultima speranza. Odio i mostri carini, perché sono carini, però sono malvagi. Sì, infatti sono perso.
Sono pronto. Preferisco prima. Finisco qui. Campeiro de deck. É stato molto difficile.
Normale. Com'è così molte volte? Perché alcune volte ho brincato molto. Ok. Comincio con questa carta. Attivo l'effetto. Questo anche. Questa sì. Ora attivo l'effetto. No. Nosso magari. Questo. C'è un'opportunità per te. Chissà tu puoi vincere. Yes. Sì.
No. Was too easy. Fue stato molto facile. Cambierò di deck. Questo sono usato, credo, una volta. Una volta. Non conosco molto bene come funziona, però tenterò il mio meglio. Ciao, Demonso. Come stai? Vuoi giocare con noi? Credo che è così. Ho bisogno di imparare come giocare con questo deck. Neanche io. Neanche io sono bravo. Sì, sprite è bello, però non so come giocare. Sto imparando. Demon9_soul4 is now following. Demo per seguire il canale. Io?
Sono brasiliano, pero habito em Espanha. Pero sono vissuto in Italia da un anno e secondo me credo che parlo italiano abbastanza bene, però ho bisogno di migliorare in alcuni aspetti e parlo così. Credo che necessito imparare nuove parole e nuove frasi e cosa da dire, perché la mia conoscenza è un po' limitata e sempre faccio il mio meglio per comunicare. Ah, um pouco, porque sou no estado em Brasília, Brasília, sou no estado em Brasília, dove sono vissuto la maggioranza della mia vita. Dopo sono stato in Italia da un anno e dopo Portugal per 2 anos e ora em Espanha. Em Espanha, credo que 8 meses. Credo que 8 meses. Credo que 7 ou 8 meses. Ora não me recordo exatamente. Grazie mille. Odio questa carta. Odio per questa ragione. Sim, Master Duel espesso. Duel Links a volte. Duel Links quando ci sono eventi. Quando ci sono eventi, nuovi personaggi.
Boa tarde, Duel. Como é que você está? Tudo bem? Salve para você! Quer jogar aqui com a gente também, ô Duel? Sala tá aberta. É só entrar nesse ID aí. Qualcuno? Alguém? Unopio. Tentero fare o meu melio. Ora. Credo che non sto facendo niente di sbagliato.
Ah, grazie mille. Não c'è problema. Ogni volta che tu vuoi giocare contro me, è solo chiamarmi. O solo guardare i video. Ciao, grazie mille. No. Conosco questa giocata. Sbagliato. Thank you.
Buono. Non aspettavo questa carta. Pensavo che fosse un deck differente. Cosa farai? Posso fare questo. Perché a sua nato estranho per me. La tua giocata. Credevo che tu avevi sbagliato.
Que fortuna per me. Saber o que é fortuna. La mia prima vittoria con questo deck. Pro build. Tem alguém aqui que quer jogar? C'è qualcuno che vuoi giocare? Che vuole giocare? C'è qualcuno? Alguém che quer jogar? Is there someone that would like to play? Aí alguém que quer jogar? Pelo visto, não. Uno più. Uno più, dopo questo duello, finirò la live stream.
Osakadga. Não te credo. Thank you.
Questo duello è difficile. Spero che sia una buona giocata.
Como está tudo difícil? Uau! No, ho bisogno di questo mostro.
Ai, Vitor. Bravo. Ai, Vitor. Grazie. Ragazzi, finisco per qui e spero a voi nella prossima live stream. Io ringrazio a tutti e grazie mille. Guys, I expect to see you in the next live stream. I'll say thank you and I would like to see you in the next live stream. Pessoal, gostaria de ver vocês na próxima live. Espero vocês na próxima live. Muito obrigado a todos que participaram e conto com a presença de vocês. Graças a todos que participaram de esta live stream. Espero vosotros en la próxima live stream. Tchau. Ups.